Si APHLC a-member, APHLC along kedo amonit atum aphuthak ke netum jakong do, jakong ta do lapen netum alanglitum aphan kerai nangji ta netum a-duty do lake. Lasi netum kerai pen pensi alanglitum aphan choningrilo, APHLC along kedo-an lapen APHLC atum chepehai ra council ta cheraithip nangji pu kepu atum, aning kehang atum, lapen MLA ta cheraithip nangji, MP ta cheraithip nangji pu aning kehang atum anke la Litsong atum, APHLC amonit atum kalidet hadak kedo atum anke, la Litsong along kangni phrong atum anta APHLC amonit kali saiselo arlo penke. Lapot alanglitum along kedun ke chokchelo pusi neli APHLC a-president ahisap pen kipu. Mo neliphan nangkoiji meme, neli jongsi ningjejedet, alanglitum rat atum aphan neli pereredet lote, neliphan nangkoiji mene. Chu pen JI Kathar ta pi apotlo dojoi pu ako nangputhuji mene. Chu abatai ke neli dodunjoi kecheng ko ke, ha phisi kepudun. Lapen ajok Linus Phangcho ta thi nangkoklo. Bijar aputhak kachesong tarik 30 arni amei along APHLC arat atum abang ke dun nangji pusi nangli kachoningri padopon seta haladak Angtong Ingti Kathar nanglitum spokesperson ta haladak kachopha padopon thu alangsi lapen participate dunbom ase. Laso aputhak nangli puji masa pila puji. Lake chu Arkoi kethom arni Hotel Hempi along dak Diphu meeting dolo netum APHLC atum executive meeting, extended executive meeting dolo. Halaso ahut ta chipu-etlo. Lapen netum la meeting a-proceeding ta ron-etlo. Kadokave aphanta chipu-etlo je akaprek a-party, a-political party, lapen akaprek asong atum kejapon a-procession amei kachesong jat pen name lake itum APHLC atum ke dun nangne pu pu-etlo. Lapen haladak Angtong akehai ta do. Chingvai sar si halake resolution ta ke-enlo. Chingvai sarlo lake dolo meeting halaso arni monit do. Angtong akehai ta dolo. Non Angtong haladak kedun thudet abang nelitum ta manghu haklo. Lasi labang ke nelitum itum a-constitution do, constitution article 6 alongsi lake tok do. Akaprek a-party along dun nangne pu alam ke. Article 6 along. Lasi netum labang mathathupo. Aphrang chingvai sar nangji. Ja, ako dunde ako chingvai, no, jong hele, nangne le dunji pusita president pen ketok pen permission en-e te dun nangne pusi nelitum perai-etlo so, lapu ya. Dunji sita pulo. Lahelo. Lapen president, secretary, lapen top leader ajahak atum ke lake chingvai pen netum. Jasemet president, secretary abang ke lake kaprek a-party atum pen ta lake chingkidun tame pu alam ta do. Hala abang ke. Hala ta constitution alongsi do lake. Lathu ke theklor alam lo lake. Congress atum ta netum pen chingki. CPIML atum ta netum pen chingki. Lathu ke hala lake pupepin ta chinilor alam lo. Kardom don marli, non nangkeleji achiklo, mate Thangthang achiklo, niphai 2, mate 2nd February. Labangso arni Nijang Karbi Anglong Phelangpi along PGR, VGR aphuthak akachesong doji lapen laso aphuthak rat ameipi padoji pusi Karbi Anglong adangpi ta pangdakponlo. Lasi laso along ongdung atum nangkarju dolo. Chetongdun nangji ma, chetongdun nangne ma pu nangkarju dolo. Lasi laso along neli ahin pen klardak alamthe pulotangte lake chetongdunvek nangpo pusi neli kachinghon Karbi arat kedo-an, anparta inglong arat kedo-an aphan pachinilo, lapen choningri ta choningri padikrimlo. Lapen ongdung atum akaphere dolo. Komatne komatne atum dunri pu kaningje dokok pusi pulo, lasi laso along neli ahin pen kipuji pu abangke kachesong atum ke phereredet nangji. Ilitum lam lin pame nangpo. Akechok ma, kechokche ma. Jongsi ilitum keklem pen akechok pulotangte ladak ke kaphere nangji athai avelo, katherak nangji athai avelo. Lasi PGR, VGR along kedo-an kave-an akeche kebe konat mana aso atum aphan tharli nangji pu ke dak ke laso akemang ke thang akechokche ta avelo, lake mepik alam lo. La tharlivek nangpo apotsi ilitum labangso kachesong along ke ilitum chetongdunvek nangpo. Bang jok abangphu le nangkhangdun seta ilitum arjuje det nangpo. La eviction mate katharli PGR, VGR along det kali, along kaprek kaprek along sitame tharli vek nangji pu labangso kemang ke lake pleng vek nangpo. Ilitum kadokave ta lake korling si lake dover nangpo, plengple tik abang ke. Lasi komane komane jongsi kaphere dokok, labangso amei along chetongdunlo pulo tangte, arpu pen nangthanpet tahai, nangpasuntuk tahai, ma tangte akaprek kaprek lapuson akangsai dokok tahai pu kaphere jongsi do pulo tangte, jasemet APHLC asong along keklem abangphu bangphi mate kacheto abangphu bangphi atum labangso kaphere dokok pulo tangte, neli ahin pen kipuji abang lahelo. Nanglitum thangta phere nangnelo. Nanglitum aphan thang akangsai ta avelo. Lapen jongsi akangsai ta dokok pulo tangte, nangkarchakdunji atum ke neli pen kechenglok, dak klemrappet abangphu bangphi atum dolo, nanglitum aphan nangkarchakji atum dolo. Seta athepi abang lahelo, kachesong lapen kemang abang pleng nangpo, lapen kachesong abang ingtontedet nangpo, lapen ilitum pherere pin pensi la pachun nangpo. Lasi kapajutsi alam ke lahelo, niphai 2 Thangthang achiklo mate 2nd February arni, Nijang Karbi Anglong Phelangpi along PGR VGR aphuthak akachesong rat ameipi along abangke ilitum Karbi arat pen kechenglok, inglong arat kedo-an sitame labangso arni abangke lake chetongdun vek nangpo, pherere pin lapen therakre pin pen. Lapen APHLC asong along klem abangphu klem bangphi atum an sitame, lapen kacheto abangphu bangphi an sitame, labangso arni ke pherere pin, therakre pin pen ilitum sitame chetongdun nangpo. Lahelo neli ahin pen klardak alamthe ke.